Lucius impubes est et hilariter ludit. Matrem aviam et patrem valde amat. Pater Marcus testamentum facit, quo Lucium heredem suum facit et quintum tutorem ei dat. In tabulis secundis substitutionem pupillarem facit, ita ut nemo sciat quem heredem substitutum fore. Post morte patris Lucius tristissimus est. Advenit tutor Quintus. Quid nam facit? Ecfum ligneum Luci eicit. Servos et equos vendit et pecuniam sibi sumit. Mater et avia perterrite sunt. Ad pretorem veniunt et tutorem suspectum postulant. Iudex tutorem condemnat. Quintus a tutela removetur. Pretor tutorem novum aulum ex lege Atilia Lucio dat.